bono egento kiandetira naende omoichano omonene abararia baminto egento kiandetira naende mbwate omoichano omonene inkeria omochungu oito twakera chukura buya namana konyora ng'omwe musie timaeti amasomo akabwate agotaragwo omochumbe oito o West Mugirango naende nane namonyete rimo indo chitakari koigwa naende nje nomugaka tigamotebi ng'abonyamatuta chikura chiri kware gotaba 10 abanyamatuta bokarugura bamwete chikura 7,000 enana ntageta achai kubuja amanye nga bonyamatuta yoka ya mwa chikura 7,000 nabo bage na bonyamatuta neregare test bware ari muchumbe bono igo asobwenge enana ne timu yaye n'abantu baye bari timu yaye yo guchaka kuramo muchumbe itoto tochoreta West Mugirango bono riro ryo turaburie tuburie abananchi baitu ba West Mugirango gwachumura nabo turabeke nyone kabio aria assembly enane egocho techo enana tata ikiagera assembly yere West Mugirango assembly yere bo inke town sibuga asekengere bamenyete incho nare ko ngaba aba MC bari baitu bari bakwanire tamangana ya nga abantu enana nabantu bande bari bakogenda isiko batamaite gento bakora kati baonjorerie ontagete baonjorerie bachamo erinde account yete gwenere aba MC baito banyamira tigankwanira oyo moyo mubi mono okorukula meki naende ore enana bwerierie arogetwe enana ndoche ne enana ogochecheri omochumbo ito Stephen Mugaka okomotebi ng'a taisaini ng'aki omochumbe tochorete ogokwana parliament ng'aki ataisaini omochumbe twachorete ore omoroya okogambera abantu Kenya engima ng'aki ataisaini agocha koe guchibesa n'omugabana achogochecheri omochumbo ito West Mugirango West Mugirango no omugabana itamenyete igo West Mugirango nyamira yeito noere agwose nane gocha no agokora oborai bwaye no agokora etukwota noere naende omanya gotorama bono nonye chui nkoriere mbori esemenyete iga agotocha ase eng'encha oroche tokirete enana oroche buna tore iga abantu tore chisinia torakoroserie egeswahili nonye nyamira noche nyamira tokobekera amachuma ntogoka nitocha nyamira aye nkio ogochaka koramera omochumbo ito naende nkwanya korora bachumbe nto bachaeti andonsi ase bagoeta tobanchete omogabana otomwanchete nyamira amenyete no amenyete seito ntori komokorera sekererio aye bono gwachakire omwana enana oche korama abachumbe baito tochorete naende bono egekororekana noe na abantu bagochorete mbaisaini kwa sababu ogosekereria omoroyo ito Stephen Mugaka omonto tochorete twegenete amang'ana ari gwakwana bono iga buna ngokwana buna omokansoro okebirigo narenge kogambera abarai banyanchete mpaka bono amang'ana ari twakoire ewiki eyemo ochichoporo chaisio ase omogambi oito kiagera muri gokora borai nere ng'aki okorama omonto motakora nere oborai nki okomoramera motakora nere obo MC otari constituency yaye wae okomorama ntwe twarora iga egento keri gwakora within 1 week ira no apologize ochaka gokora egasi erio ochorire okore egento kende nare komentera omoseneto ito no omoseneto okogamba Nyamira county engima bono naki torarora abana baka bataisaini nonye ndabase gokwana erieta riba omokansoro motangani Nyamira town binti na jorotu omokansoro motangani Nyamira town ekona rwetoro omokansoro bwarire paka bono ompa MC ibwachire no bukwamba bono nare gokwana bona kere abatangasi baito ngambu ya ngabandi imure komo
imbu ya mana soko jega tuba mangana makibina ba to ko ba incha ngate ba iga ka ko ye kya bono ko sen ta cha gu na ne ni ko o mo ka ba semia ko bunya matuta chache ega tuna kumirie lo bwa bono maskani atayo ukora mana woka o manna somoke wali ne onyo mwana kara mira ise kuma ama renge bono kwa inga apa tata buba ko ama bana abara bakasura amina apa musiye na bana bande siang kwa nga aya apa bintu ba kwani to ba kwani kene nyamira ibla wan chindani nyamira na hadi no buone town to ba kaya ne to ba dikwa to kora kwani ba ni ba jai pura wono o ma bu ko penana yani kwa mu chumbo ito chumbo na chorete kama chora mu kaswigo na kaita mu kaswigo kaya ko luera ko si ko ina kya ja kwasi mu girang ati kwa mu chumbo ito abantu babe angi na be ro kama so ta taria tura na ba girango yan tura ba yan twenge ta bantu bonsi yan twasi ke to bonsi o monto ja ko tura maga se tuka na itu turabea na kirabe lakini mtu tunabaka tu pobe amono abuna abana twaba sabi boro robe baba kubatrane kubabu aba tika make ganya libo no mo seneta aiche amanu tumbo ito bosaba aba juba bonsi banyamira kwa na mangana ya kumpanya kuturangiria gaba turangiria gambo ne kwatabanga mbiyama inchengo kwana igondo mo kansora Kenneth Nyakundi Gisemba uyu kagambira basamaro wa masaba emiaka ya etire menge sana gukimaega igonko bakira barari ba minto mwache station chions asogocha koigwekerero tubwate buna banyamira buna toterine iga nyamira igotu wache tukota yaito korente kerero na kuboria bagaka baito na barayi bonds banyamira buna twatwara arama ya musangao esengeje mekone yanse okorekana igo nari ucha guchakira iga abachumbe baito banyamira county n'abantu bachore tu abantu abangaini bo gukumia guchakira mo senator Eric Okongo mugeni tocho mo women rep chelusa mumanyi tocho mo chumbo west mugirango Stephen Mogaka tocho mo chumbo north mugirango omusikecho asinyamoko tosko chumbo burabu omusikosero abantu abonse abantu abangaini ekerage igo nari gusaba mo senator ito anchaira nense babwatane naba MCA kera ba MCA mbamutagete sana baro sinyamira yitu n'abachumba abandi bonse naraga